à la vieille maison. Avec son air rustique et beau, portant sur ses épaules les verts cheveux des saules, rêve notre vieille maison. Mieux que le plus beau paysage, mieux que les grèves et les mots, la demeure que nous aimons n'a jamais changé de visage. C'est ici que mes aïeux ont vécu, qu'ils ont souffert, qu'ils ont aimé, que la jeunesse, dans ses coupes d'amour, leur a versé l'ivresse, et qu'ils sont morts, tombant comme tombe un vaincu. Sur cette porte matinale qui, par un jour clair et joyeux, reçut au foyer des aïeux l'épouse à l'âme virginale. C'est là que, la main dans la main, simple dans le bonheur, calme dans la souffrance, ils ont, le cœur nourri de la même espérance, parcouru le même chemin. Mais la mort guettait d'un œil sombre. Un jour, le foyer, resté seul, les a vus, couverts d'un linceul, prendre le noir chemin de l'ombre. Puis que la tombe a repris leur être, un étrange silence s'appesantit sur leur absence, et nous ne savons plus le côté qu'ils ont pris. Ils vont. Sur quelle route, dans quel chemin ont-ils posé, leur désir épuisé, étendu leur rêve en déroute? Ont-ils, dans la douceur de ces lieux que la foi devine, ont-ils trouvé, là-bas, sur la route divine, une vieille maison qui ressemble à la leur? Ont-ils, dans leur âme charnelle, mis leur attache à la maison? Ont-ils, au bout de l'horizon, ont-ils trouvé, Seigneur, ta maison éternelle? Ils se sont rassemblés dans la maison céleste pour un éternel rendez-vous. Nos pères qui, du sol agreste, ont remué les sillons ronds. Les vaillants soldats de la terre, dont le genou s'est déchiré, dans la lutte âpre et solitaire, et dont le front fut un champ labouré. Et, pour toujours, le ciel regarde, la claire vision des blés, qu'une aube incessante regarde, où tous leurs rêves sont comblés. C'est là que leurs pâles prunelles, que leurs pauvres yeux, éblouis, ont vu, sur des mers éternelles, rouler des montagnes d'épis, et que, dans les rayons superbes d'un été qui dure toujours, ils ont calmé leur soif de gerbe et guéri leur faim de labour. Ils avaient droit, Seigneur, d'entrer sous ta tutelle et de goûter la douceur de tes lois. Ils avaient droit de ta joie immortelle, ces hommes d'autrefois. Eux qui t'ont prié, les mains jointes, qui sont demeurés vrais et forts, et dont la bouche était sans plainte, et dont l'âme était sans remords. Eux qui, finissant leur journée,
élevaient leurs bras lourds vers toi et qui t'offraient leur moisson chaque année et chaque jour t'offraient leur foi. Je crois, Seigneur, que tu les aimes, ces hommes si bons, ces hommes si blêmes, au visage en sillon, parce qu'ils furent des apôtres que tous, un jour, acclameront, et qu'ils furent parfois aussi des saints, les nôtres, et gagnèrent leur pain aux sueurs de leur front. Et quand leur attache profonde, source d'un labeur si touchant, ils n'ont pas voulu voir autre chose en ce monde que leur maison et que leur champ. Depuis qu'ils ont vécu dans ces lieux, qu'ils sont morts, sous ce vieux toit, lourd de tristesse et d'âge, depuis que l'ombre enveloppe leur corps et leurs traits, dont je n'ai qu'une très pâle image. Leur maison n'a guère changé. Son regard est plus terne, sa robe est plus noire. Mais, à l'intérieur, rien ne fut dérangé. Les objets dont la vue enchante la mémoire. Les chambres ont gardé leurs meubles du passé. Les images de saints que les doigts pieux y mirent. Les miroirs suspendus aux murs tout crevassés. Et les lits à pommeaux où les aïeux dormirent. Le roi paresseux repose dans son coin. Près de lui trône la commode, où l'épousée étendit avec soin sa mante de velours à la dernière mode. Le métier désuet au grenier se renfrogne et songe, muet au jour de blanche Catalogne. Et ces objets, témoins du bonheur des anciens, ont l'air d'attendre sans rien dire, le tiennent touché de leurs mains et la douceur de leur sourire. S'ils revenaient tous ces morts ténébreux, s'ils revenaient avec leur âme et leurs pensées, comme ils seraient émus, comme ils seraient heureux de trouver leur maison telle qu'ils l'ont laissée. Deux saules ont été plantés par eux, auprès du seuil, deux saules d'Italie, lourds de mélancolie, mais fiers et vigoureux. Ils ont des airs de prière, des airs de douceur et de paix. Ils ont des rameaux épais, tendus comme des bras de mer, par les automnes rembrunis, par les orages, les tempêtes, les saules, approchant leur tête, sont unis. Le temps qui les enchaîne, pour l'avenir, va les unir d'une amoureuse chaîne. Or, lorsque je les vois, enlacés dans les vents, je songe à tes puissances invisibles, ô ma race, qui par un lien secret, et profond et vivace, unit l'âme des morts à l'âme des vivants.
Nos ancêtres étaient joyeux, et la maison leur était douce. Leurs jours coulaient comme une eau sous la mousse, qui nous rendra le rire des aïeux. Tout s'éclairait de leur sourire, tout rayonnait de leur gaieté. Dans un flot de simplicité, de leurs lèvres, comme un ruisseau, coulait le rire. Le soir, quand ils étaient assis, ils oubliaient la trop rude journée, et la maison était illuminée de leur récit. Ils riaient comme chante un oiseau sur la branche, comme le jour grandit, comme l'été renaît. Dans la paix des beaux soirs, leurs chansons résonnaient, et leur rire était vrai, car leur âme était franche. Et depuis qu'ils s'en sont allés, dans je ne sais quel chemin sombre, la vieille maison a de l'ombre au fond de ses yeux éplorés. Dans son intuition, peut-être, croyant qu'il est mort à jamais, la maison pleure désormais le rire joyeux de l'ancêtre. L'indifférent qui me surprend à rêver dans ces ruines, dans ce jardin où les épines s'entrelacent aux vieux pommiers que les rossignols coutumiers habitent. L'indifférent que les désirs agitent et dont le rêve ambitieux d'un mirage emplit les yeux, dit à me voir enraciné à cet toit ma mère aînée. Quel est l'être mystérieux qui l'attache en ces lieux? À ceux-là dont la vie a marqué le visage, ce sont heureux des profonds sillages, ceux qui revoient, au fond tremblant d'un paysage, la maison douce avec son pignon gris penché, et le linge éclatant sur la corde perchée. Ceux-là comprennent mon attache à la maison que l'âge entache. Ils savent qu'évoquant des jours nombreux et forts, dans les vieilles maisons monte la voix des morts. Ils me disent, la mort, c'est vrai, nous a repris, mais la douceur des jours enfuis ne s'est pas effacée de notre pensée. Les couchons d'autrefois dehors notre horizon, et notre souvenir flotte dans la maison. Notre âme, à l'heure accoutumée, revient dans la maison que nous avons aimée. Au sein de ce foyer que nous avons fait rayonner, quand tu t'assis à cette table antique, que nous avons mangé le pain noir et rustique, le pain qui chantait dans nos blés, et qui donnait la joie à nos fils attablés. Lorsque, dans la chaise berçante, d'une pensée éblouissante, ou bien d'un joyeux souvenir, tu sais t'éclairer l'avenir. Lorsque près du bon feu, tu rêves, tandis que les flots noirs s'abattent sur les grèves, dans la table qui chante et le pain qui nourrit, dans le seuil qui gémit, la chaise qui sourit, dans la lampe qui brille, le feu qui soupire, c'est notre âme que tu respires.
à ceux qui, dans les grandes villes, hélas, loin de notre horizon, vivent sans oublier ces jours clairs et tranquilles, vécus dans la vieille maison. Les mordistes aussi, frères dont le visage se brûle au souffle des cités, mais dont l'esprit demeure hanté d'un paysage fait de brunante et de clarté. Toi qui te rappelles encore ton enfance, qui te souviens des vaches aux poils roux, s'agitant dès l'aurore à la voix qui leur dit « Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens ». Oh, toi que, sous un joug austère, la ville maudite enrôla, fils de chenou, fils de la terre, qu'un rude destin exila. Lorsque la côte, enfin gravie, disparaîtra devant tes yeux, reviens achever ta vie dans la maison de tes aïeux, dans la vieille maison, sous les arbres blottis, belle d'âge et solide ainsi qu'un bâtiment, quand le rêve d'amour tes pères ont bâti sur leur emplacement.